Yes, ruman, bo sigui ruman. Ok. Anto echo ku e kabe funshoná komo e funshon di hues, despues ku e funshoná komo funshon di hues, e ta bin buska esunnan ku ta spera riba dje, ta p'esei e ta bisa e splendor di su gloria lo mata e malbado. Anto tin un periodo e ora ku nos ta pasa un periodo di mil aña kuné den shelu. Pero despues e lo bin funshoná e funshon di Rei di reinan i Señor di señornan. Anto enanan ta e kaminda ku nos lo haña tera perensi, kaminda lo no tin morto mas, ni doló i ni pena mas. Ke men di, einan nos ta mira e diferente etapa di e funshon di Kristu den e historia. Un otro parti tambe importante pa nos comprende cu e profetanan tur a wordo inspira pa Dios. E men di, profecia no a wordo duna pa boluntad di hende, ma e hombernan santo di Dios a papia inspira pa e Spiritu Santo di Dios. E men di, tur profeta a wordo inspira pa Dios. Mi Anto e por, profeta, ablief? mi por, um, ora bo kaba di sku un teksto. Mhm. Anto e profeta, e profeta ku wordo inspira pa Dios a profetisa e mensahe ku Dios a dun'el. Sí, ruman. Sí. Mi kier a djis bai um, riba e Juan 6 djes 4. Um, einana, kaminda ta bisa, P'esei ora ku e hendenan a mira e milager ku Hesus a hasi, nan a bisa, Esaki berdaderamente ta e profeta ku mester a bin den mundu. Korekto. Ya, es ke men di, a dikon mi ta mi ta highlight e parti aki, pasobra mi ta kòrda un tempu, ya, nos sabi ku Testigu di Jehova ta bisa hopi be, Hesus ta un profeta, punt. Ya, nan ta bisa Hesus ta un gran hòmber, sí, el a muri pa salba nos, kiko, pero nan a keda di hak riba e echo ku e ta un profeta. Right? Awor, tin be, komo Adventista e ora ei nos ta bira bisa, no, nos ke refutá e pidi pa mustra bèrdat ku sí, ya, Hesus a profetisá, pero e ta nos Salbador. Pero tin be nos ta lubidá ku sí, e ta tin e ròl di profeta tambe. Paso, Klaru. segun ku nos ta bai studia e lès, nos ta bai mira dikon e lès a kuminsá manera el a kuminsá. E tin un rason, Mira, juist, e tin, papia, sí, papia bo. sí, ke men e, e les tin un rason di kon e ta kuminsá highlight Hesus komo e profeta, right? Pero nos komo adventistas sa ke no ta solamente simplemente un profeta, pero e echo ta sí ku e ta un profeta. El a E ta un, funshoná, juist, el a e, funshoná, e, anto, e ta juist, un anto, profeta. Korekto, anto segun nos ta bai avansá den lès ei bo ta bai mira bèrdat e rason dikon e e lès ta highlight e. Ke men di, Paso, bisa numa. paso wak, laga nos kòrda e personahe Hesus ta un profeta, pero e personahe e Mesias, Kristu, ta e Yu di Dios. Ta dos kos distinto. Hesus e profeta. Pasobra ora el a bira hende, el a funshoná den tur funshon meskos ku hende. Ta p'esei e mensahe ta bini na Moises, Un profeta meskos ku bo meimei di e puebel e Señor ta lanta. Esei ta e mensahe. Un profeta meskos ku bo meimei di e puebel, meimei di boso, e Señor lo lanta. Bo mi ta kòrda e lès di den kuartal promé, nan tabata konsiderá komo si fuera ta Josué ta e profeta ei. Mi sa ku nos ta kòrda. E outor hasi manera komo si fuera ta Josué ta e profeta ei, pero ami mi no a eens ku e posishon di e outor, pasobra e e mensahe tabata ta apuntá na e Mesias i no na Josué, pero despues tòg e ta mustra ku e mensahe ta apuntá na e Mesias. Pero den e parti di dje el a kuminsá bisa komo si fuera ta Josué ta e profeta ku lo bini despues di Moises. Pero e profesia ta apuntá na e Mesias komo ta e berdadero profeta. Ok, nos ta sigui bai riba e inspirashon. Laga nos kòrda ku echo ku e mensahe yega na Moises, di e profeta, Moises a wòrdu inspirá ku un profeta lo bini. Awor, ora Dios mes a inspirá Moises e mensahe, ta p'esei si nos wak den e buki di Hebreo unu e ta bisa, Dios ku a yega di papia diferente bia na diferente manera na nos tatanan, a papia ku nos den último tempu atraves di su Yu. Ke men di, Dios a papia diferente manera, pero awor e ta papia atraves di su Yu. Awor tin un liña así importante pa nos komprondé. Den ki forma Dios ta papia? Nos e lès no ta menshoné, pero nos tin ku komprondé ku kiko ta wòrdu inspirá, e profeta òf e palabra? E profeta ta inspirá. E profeta ta inspirá. Nos ta di akuerdo ku e profeta ta inspirá? Ruman, nos tur por partisipá den e lès. Si Ami no, ta sa, bira un. na mi, mi ta bisa, mi mag bisa ki mi ta pensa. Ami ta pensa ku ta e palabra ta inspirá pasobra Beibel ta bisa asina ki e palabra ta lus. E palabra ta e profeta mes. Ku a bira karni. Dus esei ta mi pensamentu. Bo ami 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 bisa sin lo mi lo mi bis'é manera e e ta bis'é den den dos Pedronan unu versíkulo 21 e ta bisa pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di boluntat di hende ma hòmbernan santu di Dios a papia inspirá dor di spiritu santu. Anto Tin e otro teksto ku ta bisa tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siñansa. Ke men, okey, e profeta ta inspirá, pasobra e ta wòrdu inspirá dor di Dios pa papia e palabra ku a wòrdu inspirá. Ke men, eigentlik e palabra ta inspirá, Pero e profeta ta haña e palabra inspirá pa papia. Ke men Dios ta e e e ta un tiki tricky e pregunta. Pero ya, te profeta ta wòrdu inspirá bèrdat, pero e palabra ta inspirá tambe. Ke men mi sa, mi sa kon mi tin ku pone awoki, pero e palabra ta inspirá, pero e profeta tambe ta wòrdu inspirá. Mi ta buska un sita, Sí. pero mi no haña un otro. Esun mes ku mi tabata buska, mi no haña. Mi haña un otro den mensahe selekto, tomo unu, Tin un man. página. Abli? Tin un man. Laga e man bini numa. Ricardo. Mi no sa ku ta e mesun sita bròder bai lesa, pero mi ta kere e dikon dikon mi ta bisa e profeta E bisa mi ta kòrda esaki ta ta sorry bisa un di mi promé eksperensianan ora mi a drenta iglesia nobo nobo anto kual a pone mi bai studi'é ora bo studia palabra inspirashon mi kier den select message ta henter un kapitulo ta presentá bo e ta mustra bo ku loke ta inspirá ta e profeta ke men Dios ta duna e profeta e inspirashon Anto e profeta ta skibié den lenguahe humano. Anto einan e ta mustra bo eigenlijk ku bo no por husga Dios a base di loke ta skibí, paso loke ta skibí ta skibí den un lenguahe imperfekto humano. Anto den e konteksto bo ta mira e ora ku ta e hende, kual den e kaso aki ta Juan, Jeremias, Isaías, for di Génesis bin dilanti, tabata esnan ku a risibí inspirashon. E E úniko palabra, mi ta usa e plural, e úniko palabra den Beibel ku bo ta mira ku bo por bisa ta e palabra ta inspirá, kual ta nifiká Dios a dikt'é, esei ta nifiká palabra inspirá, ta e Dies Mandamentunan, kual Dios mes a skibié ku su propio dede. Anto den e konteksto mi ta kere ta e pregunta di nos ruman Reginald, pero di mes ora bo wak e ta e profeta, ta e a inspirashon, anto e a transmití loke el a haña na e persona. Eigenlijk ta un studio apart si. Ta bai un tiki mas leu. Riba e pregunta tòg si. Tremendo. Ok, basá riba loke ruman Ricardo a bisa, den mensahe selekto ta e mesun kos e ta mehor di menshoná. Pero mi ta buska den un otro buki den Joyas di Testimonio, pero tempu no a permití mi hañ'el. Pero den Mensahe Selecto ta bisa, Ta e palabranan di e Beibel, no ta e palabranan di e Beibel ta inspirá, sino e hòmbernan ku a wòrdu inspirá. E mende ta e, no ta e hende a wòrdu inspirá. Anto e hende a skibi e palabra den su lenguahe humano, anto Dios a aseptá loke e hende a bisa komo su palabra. Es ke men yori, mi ruman Richard, ta manera mes dos Pedro un bintiun ta bis'é yori. Sí, e ta manera Pedro a bis'é, ta p'esei manera ruman Ricardo a bis'é ta korekto ku ta e E profeta ta inspirá, anto e pro ta mesun kos laga nos bisa si bo tin par di mucha ta bin hunga seka bo yu na kas. Anto bo no ke pa nan hasi sierto kos. Ta bo ta papia ku bo yu, bo ta bisa bo yu, bo sa ora e muchanan aki bini no laga nan subi ku pia riba e kanapé, bo no ke. Anto Ora muchanan bini, nan ta bole ku e bole subi, anto bo yu ta bisa nan, No pone pie riba kanapé pasobra mi tata ta rabia, mi tambe ta rabia, pues nan ta kibra e kanapé. Pero bo bisa e tantu kos asina. Anto tur e palabra ku bo yu a bisa ku a motivá pa no pone pie riba kanapé òf no bula riba e kanapé, ta bo ta aseptá komo bo palabra. Anto tur e palabranan ku hendenan a bisa den e lenguahe humano ku a wòrdu skibí, Dios a asept'é komo su palabra. Ta mesun kos ora Moises a bai dilanti di Faraon. Moises tabata representá Dios, anto Aaron tabata representá Moises. Anto tur loke Dios duna Moises, Moises ta dun'el na Aaron, anto Dios ta aseptá e palabra di Aaron komo palabra di Dios. Anto ta asina hermano White a splik'el den e buki Joyas di Testimonio. Ok. Si nos tin mas pregunta, nos ta sigui riba e tema aki. Tin mas man. Mira, tres man bai laria, pero mi wak ta kuata promé. Mi no ta mira mannan, pero mi por skucha. Sí, mi sa ta kuata promé awo. I'm sorry, tin un promé ku mi. Sí, mi ke puntra algu. Pasobra si mi komprondé bon, e bruder ta bisa ku e profeta ta wòrdu inspirá. Pero segun mi ta den dos Timoteo tres, mi ta kòrda mas, e ta bisa ku tur skritura ta inspirá pa Dios. Awor kon kon esei ta kos ku e lokual ku e bruder ta bisa? Esei mi ke sa. Ok. Mi tin ku kontest'é awor aki mesora? Ja, liever, liever wel. Sí, ok, mi a contest'é. Mi ta usa e, e liña di ah, mensahe selecto, página 24, tomo 1, kaminda ta bisa e Bijbel a wòrdu skibí pa hòmbernan inspirá, pero den un forma di pensamentu di ekspreshon di Dios. Esei ta e forma di e humanidat. Ke mende Dios a inspirá e hende, mesun kos ku a sosodé den tempu di Moises. Dios a inspirá e hende, e hende a skibi e palabra ku Dios a bis'el den su lenguahe, enton Dios a aseptá esei komo su palabra. Mensaki ta komprendibel. Esun ku a wòrdu inspirá ta e hende. Anto e hende a ekspresá e Palabra di Dios den su lenguahe, anto Dios a aseptá esei komo Palabra di Dios. Anto ta mesun kos ku loke ruman Ricardo ta bisa, kon e lenguahe ku e hende a skibi ta lenguahe humano, anto Dios a aseptá e lenguahe humano ei komo su Palabra. Ta p'esei ta bisa Dios a yega i papia diferente bia na diferente manera. El a papia ku nos den último tempu atraves di su Yu. Mi sa ku rumannan tin mas pregunta òf mi no tabata konkreto ku e ruman ainda. Ruman Scope. Hermana Scope a pregunta. Um, maar tende que broeder a bisa, maar eh, ik ben het toch niet mee eens, maar we gaan niet in discussie daarover. Ja. Pasobra ku um, Dios su palabra ta Dios su palabra. Asina ami ta wak. Ja. Dus semper ami a kere ku e Bijbel ta e palabra ku Dios a a duna nan, dus ku a inspirá nan pa nan pa nan skibi derover. Mi por insert un point? O G5, un punto chikí aden, mi ruman. Um, sí, wak, la, e ta la offline, wak, la mi pone dje forma aki. Um, antes no tabatin Bijbel. Despues e tin, nos bisa Adam bin ariba, ora bo wak den tantu Skritura komo patriarkas i profeta, bo ta mira ku nan tabata komuniká di un boka pa otro. Dus henter e plan di salbashon, nos bisa sakrifisio ku tur e kon ai, Adam ta siña na su yu, su yu, p'esei bo mira Génesis kuater, Kain ku Abel den e altar di nan tabata tin nan altar pa sakrifisio, Anyhow, numa ròp sigui bin te den e tempu di Noe bin ariba. Dus bo ta mira e tabata bai di boka pa boka. Ok, Deuteronomio seis tambe ta bis'é. Laat mi djis sku'e un ratu. Deuteronomio seis. Mi sa ku tin otro mannan tambe, pero nos djis bai Deuteronomio seis, permití mi djis un ratu. Bata nos awe degenerá un tiki den nos mente ku eseinan ku nos no ta kòrda hopi ko, pero bei e spiritu profesia ta bisa e hòmbernan dje tempu ei, ke muhénan ta tin un mente no, ke men kòrda tur kos nan ta kòrda for e kabes. Anto e ta bisa den Deuteronomio seis, seis, E ta bisa, E palabranan aki ku mi ta ordená bo awe mester bin riba bo kurason. Siña nan ku tur diligensia na bo yunan i papia di nan ora bo ta sinta den bo kas, ora bo ta kana riba bo kaminda, ora bo ta drumi i ora bo lanta, i mara nan komo un señal na bo man i komo un banchi na bo frenta. Skibi nan riba koseinan di porta di bo kas i riba e portanan di kurá. Anto e ta sigui bai. Pa mi siña kòrtiku, nan tabata papi'é. Anto despues Moises, ora Moises a bini ku di mes a skibi e bukinan, Génesis, Jòb, Deuteronomio, Numbernan, anto einan e skibimentunan tambe kuminsá. Ku nos tin awe tambe e kon a skibi, pero e hòmbernan ei a wòrdu inspirá, manera Pedro ta bisa, anto nan a skibi. Ta p'esei awe tin hende ta bisa, No, mi ta kere den Beibel pasobra ta hende skibié. Bèrdat. Pero ta hòmbernan santu, manera Pedro ta bisa, inspirá dor di Dios, a skibi e kon aki. Anto esei ta hasi bèrdat ku tur Skritura no ta pasobra ta hende a skibié, pero ta hòmbernan santu inspirá dor di spiritu santu. P'esei nos por konfi'el pasobra el a wòrdu inspirá dor di e spiritu santu. P'esei mi ami lo por kontestá. Amen. Mi sa si. E ta e ta bisa den Mensahe Selecto, página 22, e ta bisa, ta deci na spañol, Los escritores de la Biblia tuvieron que expresar sus ideas con lenguaje humano. Fue escrito por seres humanos. Ellos fueron inspirados por el Espíritu Santo. Ke men di, nan a expresa den lenguaje humano. Pero ta nan a wòrdu inspirá i no e p'e nan a ekspresá e palabra di ekspreshon di Dios. E ta bis'é mas mehor den e buki Joyas di Testimonio, kaminda ta bisa bo ku Dios a aseptá esei komo su palabra. Pero esun ku a wòrdu inspirá ta e hendenan. E hendenan a wòrdu inspirá, anto nan a duna e palabra di Dios, anto Dios a aseptá esei komo su palabra. Yes, yes. Abo, Bo por manda sí, brother. sí, ke men di den, tam, bo por mir'é tambe den Jeremías unu nuebe. Kon e ta bisa? E ta bisa unu nuebe, sí, laat mi kohe unu ocho. E ta bisa Jeremías unu ocho, No tene miedu di nan, pasobra ami ta ku bo pa libra bo, Señor ta deklará. Anto Señor a saka su man i mishi ku mi boka, i Señor a bisa, Ata, mi ta pone mi palabranan den bo boka. Mira, awe mi a nombrao, anyhow, sigui bai. Ke men di, e ta pone su palabranan den su boka. Enton nos ta kòrda Moises mes, tambe por ehèmpel. Moises di, pero Señor, mi mi no por papia. No ne, abo ta tira falta pasobra e ta poko gagu. E ke men di, e Señor ta bai bis'é, no, no, keda bo mucha, wak bo karnénan, lo mai koe. No, Hesus di kuné, no, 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 wanta un ratu, si bo no por papia. Anto yori konta ku bo ruman Aron. E yori e ta papia pa bo. Abo ta bis'é, abo ta funshoná manera Dios, i e ta funshoná komo e boko. Ku e ta papia loke abo ta bis'é, pero ami ta inspirá abo. Anto abo ta bisa Aron. Sí. Ke mei di otro palabra, Moises ta Mi ruman representá stima nos ta riba Dios. otro zoom. Riba e zoom di meinta. E, se bo mic ta brilla. Sí, den otro palabra, Moises ta representá Dios, anto Aron ta representá Moises. Asina Spiritu di Profesia ta bis'é. Moises ta representá Dios, Aron ta representá Moises. Anto tur loke Dios inspirá Moises, Moises ta bisa Aron, Aron ta bai bisa Faraon. Juist, juist. Tin un par di man mas, mi a lubida, sorry mi ruman. Tin Ricardo, Jennifer, anto ta tin un mas, mi ta acorda cua mas ta tin. No, Pero di oke. net net riba e pida cu e ruman haci mi ta kere add on. Mi a bisa dicon e eigenlijk e parti cu ruman Reginald a haci pregunta ta inter un otro topico, pero dicon e detayes ta importante pa nos comprende paso Segun ku bo ta bai studia Beibel, studia Palabra, ban bisa tin ora bo por topa ekspreshonnan. Anto p'esei mi ta konsehá por ta Selected Message tomo uno, si e ta na bo tur e detayesnan den e parti inspirashon. Anto e ta splika bo kiko ta inspirashon. Anto e ta bira importante den nos análisis di e Palabra. So tin ora por tabata un ekspreshon ku ta bisa bo, pero esaki no ta parse ekspreshon di Dios. Ken tur esei nan ta splika bo. Anto den e konteksto ei Bo ta bai ripará, por ta algu, dis pa mi splika e kòrtiku pa mi no hasié largu. Inspirashon ta nifiká loke a wòrdu duná. Anto, den e konteksto ei, ta usa e ekspreshon ku e hende a wòrdu inspirá. Paso, si nos bisa e palabra, anto por ta e ta sona un tiki konfuso. Ta loke ta wòrdu inspirá ta nifiká Dios literalmente a dikta na Juan kiko e mester skibi. Siendo esei no ta asina, Dios no a dikta na Juan ke tin ku skibi, mi ku ehèmpel, esaki ta e revelashon di Jesucristo ku el a duna na Hesus pa duna na e angel, pa e angel duna na Juan. Dios no a dikta. Anto p'esei Beibel ta mustra ku Dios no ta presentá su mes komo e eskritor, e ta presentá su mes komo esun ku a inspirá e eskritor. Anto, dor ku e eskritor ta inspirá, loke e eskritor papia en loke e ekspresá ta bira komo si fuera ta papia namens di Dios. Pero loke e ta ekspresá dor ku su mente ta finito, e no tin un mente infinito, su palabranan ke e por ekspresá ta limitá. Anto i nan nos ta bai komprondé ekspreshon manera Pablo a menshoná, nos ta mira awor aki dor di un glas skur. Ku eigenlijk nos komprenshon di Dios ta limitá. Nos sa loke nos mester sa pa salbashon. Pero e dia ei, Pablo ta bisa nos, nos lo mir'é kara a kara, nos lo komprondé kompletamente. Anto, tur e detayesnan ei, p'esei a bisa ruman na inisio, e ta detayesnan ku ta zona chikitu, pero segun ku bo ta studia Palabra di Dios, bo ta mira kon importante nan ta, vooral ora un hende ke kontradisí e Palabra. Ke por bisa bo manera, aki nan Beibel tin un fout, aki nan Beibel no ta kuadra ku akinanan. Anto si bo komprondé tur e pensamentunan di Dios, tur ta bai yuda bo den e guera aki. Bo ta bai komprondé, mi ku ehèmpel simpel, dikon tin un Mateo, dikon tin un Juan, dikon tin un Lukas, dikon tin un Pablo, kada un skibiendo di e mesun evangelio, pero kada unu ekspresand'e di un otro forma. Anto bo ta bai mira e ora ku bèrdat nos kada un tin un forma di rasoná. Ken Dios den su infinito grasia a skibi e palabra asina por ta, Ami ta mas tékniko, mi ta komprondé Pablo. Un otro ta mas simpel, e ta komprondé Juan. Pero pa tur por yega na e bèrdat. Anto e nan bo ta bin kuminsá mira e bunitesa di e palabra. Pero mi ta kere por ta esei ta pa un otro estudio mirando tòg e parti ku bo a santa ku e, pero dis pa por klarifiká un tiki. Anto, dis un punto final, pa nos keda kòrda, e Beibel, so mi ta kere por ta ora nos menshoná e palabra e profeta ta inspirá, un hende por pensa den nos mente natural ku e palabra no mester di dje. No, nos tin ku keda kòrda ku e mensahero E mensahe el a wòrdu inspirá, el a tresé pa nos. Si nos rechasá e mensahe, ta sinónimo ku nos a rechasá e inspirashon. Anto, den e konteksto ei, ora nos rechasá e Palabra, kual ta e Beibel, Nos ta rechasando esun ku a inspir'é. Kual esun ku a inspirá? Esun ku a skibi. Anto den e konteksto bo ta mira ekspreshon, si bo rechasá e palabra, bo a rechasá Kristu. Den e konteksto ei. Ta spera ku a bira un tiki mas tantu tòg riba e inkietudnan ku por a lanta den diferente mente. Mi mag djis insert un pida Rignald, promé sa tin un man mas. Sí, laga e bai. Sí, awo, dus manera Ricardo ta splika hoy, bo ta bin mira yori dikon, por ehèmpel Deuteronomio diesnuebe diesinku ta haña awor su, e ta haña mas kòntèkst. Paso e ta bisa, un solo testigu no mester lanta kontra un hende, lesando Deuteronomio diesnuebe diesinku. Pa motibu di kualke inikidat òf kualke piká ku el a kometé, riba testimonio di dos òf tres testigu un kaso ta keda konfirmá. Anto Hesus tambe usa e mesun palabra ei, pasobra ora ku nan ke ke men bon ta ken Hesus ta anto? Hesus di, Ta mi Tata. El a mustra nan riba e Tata, pasobra e di, Mi ta papia loke e manda mi papia. Anto ora ku el a papia di di e e otro konsolador ku diu bin, e di si, ta loke e tende tambe ta papia. Ke men di, e nan bo ta mira dos dos òf tres testigu, e kaso ta wòrdu konfirmá pasobra e ta naba tur, por ehèmpel bo tin Isaías bintiocho dies, òrdu riba òrdu, liña riba liña, Deuteronomio diesnuebe diesinku. Òrdu riba òrdu, liña riba liña, aki un poko, ayi un poko. Anto asina bo ta yega bèrdat na bèrdatnan bíbliko. Pasobra no ta un so a bis'é, òf e otro. E otro por a faya na modo di bisa, pero e otro ta bis'é, bo bisa, ah, awor m'a kèch e kos. Manera, manera Ricardo splik'é masha bunita mes awor. E ta bèrdat. Sí. Correcto. Pa ta p'esei nos tin ku komprondé bon kon e inspiracion di e profetanan, Elias ta Elias ta papia riba e profetanan ta inspirá òf e profesianan ken e profeta ta. Pero nos tin ku mira tambe ku hopi bia e profeta tin bia ta papia manera den e kaso di Cristo. Cristo ta papia di su mes komo si fuera e ta papia di un otro persona. Sa ku nos ta komprondé esei. Kristu ta papia di su mes komo si fuera e ta papia di un otro persona. Ta di un man awe. Así? Papia. Jennifer ta di un man. Mi ta kòrda. No, eigenlijk, ja, Ricardo a dun'é completo. Dus no ta tin nada mas agrega. Dus ma ba mi man. Pero e pregunta, si mi te, um, repiti e pregunta, brother, dispensa mi. Mi pregunta ta, Cristo ta papia di su mes como si fuera e ta papia di un otro persona? Tin versíkulonan asina, sí. Ok. Nos ni masha te versíkulo mes kaminda, si nos kohe e mesun versíkulo di Deuteronomio diesocho, kaminda e ta papia di ku Moises, bisa Moises, Lo mi manda unu meskos ku bo, i den dje boso tin ku kere. E mei ta papiando di su mes. Si nos mira riba e kaminda di Emaus, ora el a topa e dos hòmbernan, el a bisa nan ku nan a bis'é ku e ta e úniko hende ku no sabi ku Kristu, un tal Kristu a muri i el a resusitá. Anto Kristu a kuminsá bisa nan despues, Boso no a resa den e Skritura ku e ta bisando ku e mester kiko, e mester sufri, e mester kiko. Ke manera Kristu a kuminsá papia di su mes, pero nan no tabata mirando Kristu, pasobra Kristu a wòrdu, laga nos bisa, a parse serka nan, manera Beibel ta bisa, di un otro forma, ku nan no a mira ku ta Kristu tabata papia ku nan. Anto despues ora el a kibra e pan, nan a mira e buraku, nan a mira ku ta Kristu i el a disparsé. Pero Kristu a kuminsá papia di su mes. En bista nan ku ta e Kristu, el a kuminsá papia di su mes den un otro forma. Anto, si nan tabata sa ku ne ta Kristu. Ta p'esei Pedro ta bisa, basá riba inspiracion, den promé Pedro unu unu, Investigando ki ora Versíkulo djesun, Investigando ki ora i ki punto di tempu e spiritu di Kristu ku tabata den nan. ta indiká ora el a anunsiá padilanti e sufrimentu ku Kristu. Ke men di, ya, ya e ta papiando awor di e profeta ku lo bini, ku lo bai sufri, pero ta e inspirashon, e spiritu ta papiando kiko lo bai pasa ku ne mes. Anto e profetanan tabata profetisá, ta p'esei tur profeta tabata profetisá tur kos na Kristu, tur profeta tabata profetisá di su sufrimentu, di su kosnan, pasobra nan tabata investigá ki ora e ser ei ta bini. Hermana White a bis'el kla ku e manera kon Dios a dil ku humanidat despues di piká, tur kos a wòrdu poné den Juan sinku 39. Boso ta lisa e Skritura pasobra den nan boso ta kere tin bida eterno, pero ta nan ta papia di mi. Ke men di, henter e Skritura ta papia di e posishon ku Kristu lo bai bini. Ta p'esei, studiando e buki di Revelashon ta pa yuda nos komprondé ken Kristu ta. Anto, kon e inspirashonnan a tuma lugá? Ta p'esei Juan ta bisa, Revelashon di Hesus ku Dios a dun'é atraves di su sirbidó, anto atraves di angel. Ke men di, henter e inspirashon nos tin ku komprondé kon el a wòrdu tuma lugá pa nos por kuminsá yega na e liñanan mas fuerte den e buki di Revelashon pa nos por trata di mira Kristu den diferente forma. Buki Revelashon no ta un buki difísil, pero ta un buki masha bunita mes pa nos por komprondé kuantu manera Kristu ta parse manera nos a papia awor, komo profeta, komo saserdote, komo hues i komo rei. Nos por sigui òf nos tin mas pregunta? Ja, mi tin un voorbeeld riba e parti ei ku brother a trese. Sí. Um, den Mateo 20, 28, Mhm. kaminda um, einan Kristu ta papia di su mes. Mateo 20, 28, sí. Ja, si bo tin Bijbel na papiamentu. E ta bisa, Meskos ku e Yu di hende no a bini pa wòrdu sirbí, ma pa e sirbi pa duna su alma pa kumpra bida di muchu. Korekto. Ya. Anto e Korekto. tabata mustra, ya, e tabata mustra ku e ta e ta un ku nos, sufriendo i bibando manera un ser humano. Ke men den versíkulo e ta mustrando. Anto manera e Korekto. parti ku bo ku e parti profesia di dje, bo ta dal manera den bo dal den Daniel shete diestres, kaminda e ta bisa un manera un yu di un di di hende Korekto. a sirbi e reino eterno. Pero diferente kaminda e ta menshon'é. Mm. Pero tambe e punto di mas ora ku ami yega dal de e parti aki, e punto ku abri mi atenshon ta dikon Kristu tabata hasié. Anto mai e diferente tekstonan ke ta ta mustra riba unu pa evita orguyo, ke men su mishon, ke men si Kristu tabata hasi koki pa evita e orguyo ta pasobra e tabata un ser humano di karni i wesu ku tabata tin e sentimentu di orguyo ei. Anto um, e testimonio di e tata, esei Juan um, sei sim ta kora su tekst, uh, Juan 5:19. Um, no, esei resé pa mi eventjes. Einan e tabata papia di su mes, konektando su mes ku e Tata. Sí, e ta bisa, Hesus a rospondé nan anto asina, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, e Yu di hende no por hasi nada di su mes si e no mira e Tata hasi, pasobra loke loke Amèn. esei hasi, tambe e Yu ta hasi meskos. Ya. Ke meni Pero si e yu di hende ta wak riba e tata p'e hasi, ami tin ku wak riba e yu di e hende pa mi por sa kiko e tata ke pa mi tambe por hasi. Pa mi por tambe por ta yu e ora ei. Ke men, pero e bun mas di bunita tambe ta den henter e parti ei mi a deskubrí ku Kristu ta un gentleman. Wak, Kristu ta laga, e ta, e ta asta den su papia, asta den e manera ku e tabata trese e mensahe, el a laga esei pa desishon di kada ken si bo rekonosé mi komo e yu di, di e Tata òf ku bo ke rekonosé mi komo e Rei òf ku bo ke rekonosé mi komo profeta. Dus, Ok. es, Un ya. palabra si mi no a, mi no, mi no, mi por ta mi tin un tiki diferensia opinion ora bo a usa e palabra e por a expresá su orguyosidat. Anto e palabra ei no ta, mi no ta haña yun kaminda den Skritura pasobra E por a e ta expresá, bisa sorry, kiman bisa? su orguyosidat. No, m'a bisa pa evitá wak zuster White zeg, e tabata hala atenshon na e mishon i no na e mensahe. Ke men di esei e tabata evitá orguyo, ke men di ora ku bo ta hala atenshon, si bo rese de tegenovergestelde, Elena White ta bisa, si bo ta hala atenshon na bo i no na e mensahe, bo ta bezig ta hasiendo orguyo manera Lucifer. Pero e ta bisa Cristo tabata evitá esaki. Anto si e por a evitá esaki ta nifiká, si e tabata evitá esaki, ta nifiká ku einan tambe e ta mustra mi ku e ta di karni i wesu, pasobra e sa den e kurpa ku e ta bibando ei, e sa kiko ta orguyo. So si bo no sa kiko ta orguyo, paki bo no ta evit'é? Bako, brother como neki mi ke men, ke men ni ta net, mi ta kue spil bolte di tur banda. E, e tabata mustra e atencion riba su mision, no riba dje mes. P'esei el a bisa e disipel, no bai bisa ku ta mi ta hasi am, am, ni un milager ni nada. E no tabata ke e atencion ei pa su, su mes. M'a comprende bo si mas Ja. mihó. Korekto. Ok. Um, siguiendo riba e tema, kon nos lo comprende awendia, basá riba e les, e profesianan of e liña ku Hermana White a duna komo un profeta? Kon nos ta comprende esei? Nos ta consider'é un profeta of nos ta consider'é un mensahero? Kiko nos por bisa riba e kaso ei? Pasobra e les ta papia over riba profetanan, anto e ta duna tambe Cristo komo e berdadero profeta, etsetera. Anto, kon nos ta rekonosé esei? Un pregunta. Kon nos ta rekonosé, ripití? Kon nos ta rekonosé esei komo Hermana White komo un profeta? Kon nos por Nos por rekonosé bisa, Sister White ku nos por e un bisa, profeta? nos por bisa awe ku Hermana White ta un profeta òf nos no mag di bis'é òf nos tin ku bisa e ta e no ta un profeta. Ok. Pasobra e tambe a profetisá diferente kos. Anto kon nos por bisa esei? Nos ta konsiderá Hermano White un profeta? Un profeta ta un hende ku a wòrdu inspirá i el a profetisá mensahenan. Si mi no ta papia, mi ta papia. Ami anto. No, nos tin, wak, nos tin, wak, nos por bisa sí, nos por bisa no, nos por ekspresá, nos no mester tene miedu pasobra um, kada un di nos tin nos pensamentu bíbliko, anto nos tin ku respetá esei. Amen. Bon dia, ami kier a papia un kos, mi kier a bisa asina ki um, meneer Reginald, mi ta kier a bisa ku un profeta no mag i kontradusi e otro profetanan ku tin den Beibel. Anto ba ami no ta ta konsiderá Elena White komo profeta. Dikon? Pasobra den su bukinan tin kos di Mormon, tin kos di Testigo di Jehova. El a kohe kos di tur e hendenan skibi den su buki. Dus e ora ei, ami ta bisa, hopi kos ke ta bisa, ke el a bisa ke el a mira Dios ku su Yu papia ku otro. Ker disi, el a mira Dios ku su Yu papia ku otro. Anto e kos no ta posibel, pasobra Dios ta spiritu. Ta un Dios tin. E Dios e mes ta bira Spiritu Santu, e mes ta bira Tata, e mes ta bira Yu. E mes ta bira dòkter riba dòkternan, e mes ta bira profeta, e mes ta bira tur kos, pasobra e ta Dios Tata Todopoderoso. Mi no tin nada kontra di niun hende, ni niun buki, ni nada di kosnan, pero ku bo bai mira e kosnan bon, anto ora bo mes ta saka afó, ora bo studia pa bo mes, bo ta saka afó kiko ta kiko. Pasobra un profeta no mag di bai kontra di e profetanan ku tin den Beibel, e mag di kontradusi nan. Pasobra lokual ke ta papia niun di e profetanan den Beibel no a bisa nada di e kosnan. Anto ademas, si e ta un profeta no mag di kue kos di otro hende bin kuné dilanti, di mormon, di testigo di Jehova, di tur sorti kos el a bin kuné. Amen. Esei mi ta kere bisa. Danki. Danki, hermano. Tin mas observashon? Sí, brother, ami. Sí, papia no mucha no fuerte. Aha. Ami ta rekonosé Elena White komo profeta di Dios de formanan a asina aki. Uno, Isaías ocho binti, te promé. Na e lei i na e testimonio, si nan no papia konforme e palabra aki, ta pasobra no tin lus den nan. Anto, promé, e promé kos ku Elena White ta mustra riba dje, e no ta mustra ku Skritura ta remplasá, su skrituranan ta remplasá Beibel. Al kontrario, el a yama su mes lus menor ku ta guia hende na e lus mayor, kual ta e Beibel. Tur su konosementunan riba salú i spiritualidat ta basá riba prinsipionan bíbliko. E di dos punto ta Mateo shete 20, Asina anto nan na nan frutanan boso lo konosé nan. Anto si mi mira e impakto di e trabou kon el a yuda lanta e movementu di Iglesia Adventista ku ta promové awe salú, edukashon, mishon te dia djawe, su bida tabata dediká na Dios. El a hiba míles di hendenan serka Kristu, no serka e. E di tres puntonan, e di tres punto ku ami tin ta e profesianan ku a kumpli. Jeremiasnan 28, 9. Beibel ta bisa ku un profeta ta keda rekonosé ora su palabra wòrdu kumplí. Awe, e testimonio di mas grandi ku nos tini nos dilanti ta e buki di Gran Konflikto de los Siglos. Zuster White a inspirá siglonan i siglonan, diesnuebe òf miliardes tokante e e e e peliger di bijvoorbeeld tambe tabako. Promé ku dòkternan mu di mundu por a sa ku eseinan tabata ta problemanan ku tabata bin dor di uso di tabako. E relashon entre kanser i alimentashon pas e último siglo aki dòkternan di mundu a rekonosé e konekshon tan estrecho aki ku otro. E oumento di poblalisashon, si mi ta bisa e palabra bon, van mensen in de wereld, den e siudatnan, kosnan ku siensia a bin ta konfrontá hopi despues ku el a papia nan. E di kuater punto, e konfeshon di Kristu ke ta hasi den tur su skrituranan, Promé Juan kuater, dos, ta bisa ku ta spiritu ku ta konfesá ku Hesus a bini den karni ta Dios. Den su bukinan manera ta manera e buki di Deseado de todas las gentes, e ta halsa Hesus komo e úniko Salbador di mundu den un forma masha profundo i spiritual. I lastu aki, hopi di nos rumannan por a disfrutá kon el a halsa Kristu su bienaventuransanan via di e buki di Pensamentunan di e Serunan di Dios ku nos ta lesando tur meinta. Dus, esei ta mi punto. Mi por, mi por a duna un punto tambe? Steven, mi por papia algo, mi man sa. Ah, ok, bai promé. Dor mi no ta mirando, pero dal bai, dal bai. Ta bin perfecto. Um, mi kere bisa esaki. Mi ta kere ku Elena White sigur sigur ta un profeta di Dios. Pasobra si nos ta keriendo e Beibel, e Beibel, e hendenan ku a skibi Beibel, manera brother a kabe bisa, nan tur E Bijbel cu nan a haña pa nan a traha ei tur ta Dios a inspirá cada un dje e profetanan cu a skibi e Bijbel aki. Helena White ta mesun cos. Helena White tambe ta Dios tambe a haci mesun cos cu e otro profetanan, tambe el a hacié cu Helena White. Helena White a pasa den tur esnan cosnan cu Helena White a pasa, Pablo Tambe den Revelashon, ta Pablo a skibi Revelashon. Pablo a mira Hesus tur kos Pablo a skibi, inspirá Juan, pa Juan, Hesus, pa Juan a Dios. skibi Juan, Revelashon. Juan, Juan, e tambe a inspirá. Helena White tambe ta inspirá pa Dios. Si bo ta kere e Beibel, Anto, Elena White tambe ta mesun kos. E bukinan ku el a skibi tambe ta inspirá nan tambe. Tur ta pa Dios, rumannan. Anto, si bo no ta kere ku Elena White ta profeta, tin un bruashon di esei, es ku ke ta kere, es ku ke no ta kere. Esei ta nan ta keriendo loke ku nan ta kere. Bo no por hasi nada ku nan no ta kere ku e ta profeta òf e no ta profeta, pero Elena White ta profeta e ta. En ke pa yama e profeta, pero ta profeta e ta. Amen? Amen. Amen. Nos ta, nos ta sigui. Gracias Ricardo tambe bisa man. Kuminsá ta kuater promé tambe, Ricardo. Laga Ricardo bai ka bo ta bin sigui. Bon. No, mi ta kere, mi ta dis ku e un eksperensia personal. No tòg mi por kontestá e pregunta di brother Reginald. En esa ora mi a drenta iglesia, mi ta kòrda mi un hubentud ku mi a bai, un brother mi prediká, anto el a usa e ekspreshon, si bo no ta kere den hermana White, bo no ta adventista. Anto, dikon mi ta e ekspreshon peligroso, mi ta dis menshoné, Den e tempu ei, e Señor no a presentá mi e parti ei. Anto, hopi bia nos mester ta kouteloso paso bo tin tantu hende ku a studia e parti ei, bo tin hende ku kisas nunka no a studia e parti ei, anto e por trese, nan mi ta usa e palabra rato konfushon. Anto, despues mi mes mester a bai studia, anto achteraf mi a bin wòrdu konvensí di e parti ei. Pero un guera ku nos mester keda tene semper presente ta Cual nos ta mir'é? Mi ta kere ama mira mas bien ora mi a studia e buki di Jeremiasnan. Bo ta mira ningun profeta no a wòrdu aseptá pa su pueblo den su tempu. En si nos ku ehèmpel di Jeremias, e propio hudiunan, e propio rei tabata kima su skrituranan. Anto, esei ta un punto klave ku nos mester tene presente. Bo ku ehèmpel di Pablo, Juan, Mateo, Lukas, Nan tem pa e iglesia ku nan a stablesé, nan tabata wòrdu stimá, pero pa rondó di nan, nan no tabata wòrdu aseptá. Anto, e klave ei ta importante pa nos. Berdaderamente ora bo bai studi'é, si kada kurason sinsero bai analis'é, for di kada evidensia bo ta bin mira ku hermana White ta profeta òf Dios a dun'é inspirashon komo mensahero pa e por trese pa su pueblo. Pero kiko bo ta bai ripará? E mensahenan di dje ta e pueblo mester bibando nan pa nan por ta un lus pa e mundu. Pasobra e mundu, loke e mundu ta mira komo outoridat ta e Palabra di Dios, ta Beibel. E no ta mira pa e mundu anto e no ta mira hermana White komo outoridat. Atrobe pasobra dor ke ta den e tempu aktual anto si bo komprende historia esei ta bai yuda bo kon pa deal ku tur e realidatnan ei. Anto rinan bo ta bai mira mi kier sa un ruman menshoná e parti di lus chikí ku lus grandi, si bo komprendé kada palabra ku e profeta usa, bo ta bai mira un liña ke ta mustra bo tur nos doktrinanan a wòrdu saká for di Beibel. Anto, kiko esei ta bai yuda bo kuné? Bo tin un outoridat stablesé. Mi ta ku ehèmpel den e konteksto ku bo tin e lus chikitu, e lus chikitu a wòrdu skibí dor ku nos no ta komprendé Beibel awe. Anto, Kiko pa tin ku usa e ori? E lus chikita e Nan bisa e lus chikita guia bo na e lus mas grandi ke men e ta e vangrail. Mi ta usa e palabra vangrail un rat. E ta mustra bo e banda pa kana. Anto ori e ta bira, mi ta usa e palabra bo diksionario kon pa bo por bai splika e palabra di Dios mas mihó. Anto einan bo ta bai yuda e hende. Anto ori esei ta bai yuda ku e hende tambe ta bai kuminsá mira, so e hende ta bai wòrdu eduká. Hende no ta konfia, hende ta bai krea konfiansa den e palabra inspirá aki. Anto segun ku bo ta bai krea konfiansa, bo tin ku kòrda un ta bai aseptá, un ta bai rechasá. Pero bo mester tene semper presente e guera ku tin den tur siglonan, kual ta e guera kontra e palabra. Anto si bo tin esei presente, bo ta bai kuminsá Nan bisa bo ta bai duele pa hende ku no ta kere, en bes ku bo ta bai un rechaso, ku bo ta bai bisa hende si e ke kere, si e ke no kere. Eigenlijk bo tin ku keda kòrda hende ta rechasando bida. Ke dor ku bo tin e pensamentu presente, bo deseo máksimo ta pa hende aseptá. Anto bo orashon lo ta, kon pa mi por yuda e hende aki aseptá? Anto hermana White ta duna diferente konseho. E ta mustra bo E Palabra. Bo mester por splika kada doktrina ku nos ta kere den dje atraves di Beibel. Anto esei, ora hende kuminsá kere den e bèrdatnan ei, su mente ta bai kuminsá kere den loke Dios a inspirá pa hasié mas duidelik. Bendis esei tòg mi kier a duna, kombiná ku bròder su pregunta, pa nos tene presente ku tin hende konosé, tin hende ku nunka no a konosé, pero usa e ekspreshon si bo no ta kere òf bo kere bo problema pa nos kòrda ku tin hende ku nan nos bisa ami ta ku mi propio eksperensia no tabata sa ke ta eksistí, nunka no a wòrdu presentá na mi. Anto ora bo usa e ekspreshon ei, e hende ei ta sinti ku, hepa, ami mester ta akinan e ori. Anto e ta bai kuminsá studia kiko e ta bai topa. Sin ku nos para ke ta bai topa konspirashonnan, atakenan, manera nos a skucha awor, el a kohe palabra di mormonnan. Pero si bo no studi'é pa bo mes, bo ta bai mira Pablo tambe kohe palabra di e poetanan paganonan. Anto ori si bo usa e argumento pa bisa hermana White ta falso, e mesun argumento bo ta bai usa kontra Pablo. Anto kiko ta bai kana hiba na dje? Manera Spiritu Profesia a bisa nos, Ora bo rechasá e testimonio, Despues bo ta bai rechasá e palabra, despues bo ta bai rechasá Dios mes. Anto dor ku bo tin tur e realidatnan ei, bo ekspreshonnan ta bai ta kouteloso kontra unu ku no ta kere ku ta rechasá e bèrdat. En di esei tòg mi kier a add on riba e pregunta pa nos dis tene presente. Amen. Amen, yes. Sí, Steven. Sí, ami, manera Ricardo a bisa korektamente, wak tin, mi ta djis ku un ehèmpel, eh. Juan 12, Versíkulo 14, 15. Sí, Juan 12, versíkulo 14, 15. Ta bisa, I Hesus a haña un buriku yòn i a sinta riba dje, manera ta pará skibí, No tene miedu, yu muhé di Sion, ata bo rei ta bin sintá riba un yu di buriku. Esei ta djis un, eh, mi no por bai kue varios cos. Pero e punto manera Ricardo a splica hoy di Pablo, Hesus tambe y otronan, Hesus vooral eh, Hesus vooral a papia hopi cos referiendo na e Testament Bieu. Ke men di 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 prome cu e a bin como nace como ser humano, den su siñansanan e ta usa hopi salmonan, Hopi di Isaías, por ehèmpel, si bo kue Lukas kuater mes, Hesus a kue Isaías bisando ku loke ta para skibí nan ta papiando di dje. Den otro palabra, ke men di, si si tin un hende ku a usa hopi kos ku e mes no a skibi, laga nos pone un ratu asini, ta Hesus. Hesus a sita hopi sitanan ku eigenlijk te me a inspirá nan por sierto, pero no te a skibié, pero awor e ta us'é sí den su, den su, kon bisa koe, den su speech, ora e ta, ora e ta duna sermon òf papia òf siña. Ke men, pa mi bai bèk un ratu, dus nos no por usa esei komo argumento, pasobra Hesus tambe ta kai afó, komo un profeta falsu, Pablo tambe i tur. Awor, La mi kue, por ehempel, mi Jennifer a menciona Conflicto de los Siglos. Si bo wak e structura, pasobra bo tin comprende e buki Conflicto de los Siglos, dicon e ta mane e ta. Anto, ora bo wak Conflicto de los Siglos, cuminsando cu e, e laat nos bisa, Mateo 24, anto despues e ta bay den e reformadornan, John Wesley, John Huss, John Kiko, cu Wyclef, tur e gainan, Ke ke mustra? E ta mustra e konflikto, p'esei e buki yama Conflicto de los Siglos. No ta hermana White Luther, no te el a kohe kosnan tambe, lanos bisa e historia di Luther, historia di John Wesley, historia di Wyclef, el a kohe nan tur pa nos por komprondé e Conflicto de los Siglos, kon el a sosodé den pasado Kon el a sigui desaroyá, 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 te el a drenta, anto despues e ta drenta den e santuario, despues e ta drenta 1844, kuminsá mustra den su tempu bin ariba, den nos tempu, kon e ta bai terminá finalmente, e e buki ta terminá, ku e konflikto a terminá. Ke men, hopi bes di nos kon no komprondé e struktura di e buki, por ehèmpel Conflicto de los Siglos, Nos por pensa ku hermano bai a djis kue si konan di Lutero, konan di Wyclef pa pa djis pa yena su buki. No, e no a yen'é djis pa yen'é, e tin un rason dikon e tin den. Anto mi no sa ke men den kortiku ku mi por a splik'é ku Dios ke mustra e konflikto ku a kuminsá i kon e ta bai terminá. Ke men masha bunita e buki Conflicto de los Siglos, top of the line, bon buki pa bo studia, pero bo tin ku studi'é komprondiendo si e mindset tras di e buki. Anto den su introdukshon mes hermano White ta splika e koi. Ke men ta bon pa nos studia e preface, e e introdukshon di e buki Conflictos, pa nos catch e idea. Anto yora bo ta haña manera un otro mindset ora bo ta lesa e buki. Na mi lag'é te nan, pero djis mi kier a añadí esei. Sí, Rignald. Ruman Sí. Rignald, tin un hende ku ta puntra, Mi tin algun pregunta, mi rumannan. E ruman por hasi su pregunta? Claro, tur hende por hasi pregunta. Sí, e no tin un nòmber. Laga nos wak, wara, laga E nos tin wak. nòmber. E tin un No ta nada. paso. Wara un rato, wara un rato. Pasobra awor aki nos falta solamente, laga nos mira, dje sinku minuut pa eigenlijk drenta e parti final di tra kabamentu di e les. Oh, Ok. ok. Ya, e hende por skibi su preguntanan, pero nos ta sigui ku e les, anto ora ku brother Rignald yega e parti final ku e tin ku yega pa awe, anto e ora ei nos ta lesa e preguntanan den e chat. Ta bon ruman. Bon, danki. Ok, ya, nan gosa e interpretashon di e puntonan ku nan a trese di hermana White. Ami ta konsiderá hermana White komo un mensahero di Dios ku a duna mensahenan apropiá na su puebel. Den e tempu di hermana White nan a prueba tambe ku e por ta un profeta si òf no. Anto un dje maneranan ku nan a hasi, historia ta bisa ku nan a pone manera Mayoria vishon ku el a haña e no a e tabata man'é bai for di dje. Anto ta tin be nan ta hasta pone un bela su dilanti wak si e ta hala rosea. Anto e no tabata hala rosea. Anto hopi di e vishonnan ku e tabata presentá ku kosnan ku despues e mes no tabata sa ta trese el a trese nan loke Dios a revel'é. Awor si un hende no ke rekonosé Hermana White komo un profeta òf un un mensahero no ta nada malu el a hasi. E kual ta respetá si e skrituranan. Hermana White a bisa ku si nos a usa e skrituranan komo debe ser, su sitanan no ta tin niun balor. Pero kòrda si ku el a duna hopi konsehonan, tantu na salud, tantu na parti mental, hopi kosnan ku tin di aber ku nos bida spiritual ku awe nos por mira su bendishon. Ke men di, un hende por tin diferensia di opinion riba e posishon di dje, pero su opinion nos ta respet'é, pero e otro un banda si laga nos kòrda ku e sitanan di hermana White ta pa yuda nos spiritualmente muchu mas den e tempu ku nos ta biba. Ok. Mi sa ku ruman Steven ta tin algu pa nos por sigui terminá ku e lès. No, no. Djis djis un un punto so. Sa si Jennifer lo por kontestá esei. Pasobra mirando ku e e tempu ta short, anto e lès tin yen kos bon mas den dje. Mi ta kere ku no ta no ta sabí pa nos bulanan. Ke men mirando e tempu tòg mi ta kere e lès aki no no nos tin ku bin bèk riba dje next time. Sí, Mi sí. ta ta kere ke men di wak Rob pasobra inderdat e siguiente punto tambe ta bay lanta henter un papiamentu ke men un splikashon tambe ke men laga nos want'é laga nos mil be nos kana ku algo paso pa paso ku nos pasa den dje anto si no tin ganashi. Juist, juist. Ok. No, e Aki a tin, kaba ta un sí. ya anto No, yori ya mi ta kere ku e hende ku kier a papia wey por papia anto yori. sí, Ok, pasobra laga e nos tin, e papia. tin, Sí, e les tin, eso e ta bay kue, e ta bay conecta Jesus su, ta p'esei, paso e p'esei ma no nos a pone énfasis riba e parti di dikon e ta menciona e profeta specifico, pasobra e ta bay cana hiba pa bo comprende loke a pasa cu Jesus i tambe loke ta pasando awor. E pregunta awor ku bo a hasi mi ruman Nigran di e parti di profeta, nos ta bay mir'é den e les, Pasobra e lès ta mustra bo ku e loke a pasa den pasado ta ta bai pasa den futuro tambe mesun kos i el a pasa i nos tin prueba di dje ku el a sosodé i e ta bai sosodé den tempu di final tambe mesun kos ku nan a por ehèmpel a pone Hesus na e prueba awe nos tambe komo atventistanan ta bai wòrdu probá e meun konto e pidi P'esei mi a bisa hoy, mi no ke p'e pidi keda afó. Pasobra nos tin ku, nos tin ku saka e bèrdat pa nos tempu for di e lès. E no mester keda te na Hesus ku Moises. E mester bini den binti 26 en adelante pa nos por ta prepará. P'esei mes e, e, nos no, no por kaba e lès. E lès tin ku sigui otro siman ku Dios ke riba e Ok. men koki. Bon, rumannan, laga nos studia. Si nos tin e buki i si nos no tin'é, nos por tuma kontakto ku Steven òf Jennifer pa nos por haña e buki. Anto pa nos por sigui den e di e mesun parti bèk di e kapítulo na kapítulo unu e introdukshon, anto despues pa nos bai pa kapítulo unu. Juist. Tin e Para ruman point A. nos no ni drenta kapítulo unu, wow. Nos Nos tin drenta e ruman, mesun. nos tin ruman A, pero mi no sa su nom, pero e dia ta desea di hasi su Lag'é pregunta punta. di papia, e ke papia. Sí, lag'é nos ta skuch'é. Sí. Numa nos un sa ta ken ta A, pero e por habri su mic. E dia ta desea e habri su mic, pero e por habrié. A manda un ko pa bo, mi ruman A, of hermana of brother, mi no sa. Hermano of brother por skibi, por dice, bo, bo ta skucha mi, ruman? Si ta papia, por papia. Sí, sa si ruman ta skuchando mi. Ok, ya, nos, nos no ta mira Ken a recht. papia p'e ahorita? Ken a papia p'e? No, e me a skibi den chat. Ah, ok, ok, ok. Ku e ta deseá di abri su mic i hasi pregunta, pero nos ta dunando e oportunidat, pero podisé òf mi no sa ke ta tras dje computer, telefon. Mi ta kere mientras tanto si tin otro hende mi ruman por dal bai wardando riba e e riba e ruman A. El a hasi e pregunta, el a bisa mester adorá Elena White, ruman Sineca? El a Mi ta mira. kere, mi ta kere ku um, E no comprende robes, pasobra esei no a wòrdu nos, bisa nunca ki den nan. sí, nos no Ya. ta adorá hermana White, ni nos no ta ador'é, nos ta adorá Dios den spiritu i den bèrdat. Ya. Anto esei ta, esei ta e, e liña korekto, manera Hesus a bisa, Dios ta spiritu, esunnan ku ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Juist. Tin un man ariba di ruman Ricardo. Si no, di dis pa add on riba e pregunta. Mi bisa, ah, e nagedachten, mi ta bisa e pensamentu su tras. Cual mi hasi e pregunta dikon e pregunta. Mi bisa si bo a diferente video ku tin un pensamentu kontrali di hermana White, nan ta yega na e konklushon e ken. Ene ta mira si mi ta quote un hende, ke ami ku ehèmpel, si mi ta quote e profeta, ta sinónimo di adorá. Anto kual, anto di mes un hende no ta bai wak e mas leu, sin ke hende para ketu, ta meskos ora bo ta quote Mateo, Juan, Lukas, òf Pablo, òf Jeremias, bo no ta adorando e hende. Anto, di mes e pensamentu ta wòrdu sembrá, p'esei e pregunta ta wòrdu hasi. Anto, den e konteksto ei, p'esei ya ta bon si e ruman por presentá nos su inkietut, òf por ta por laga un number p'e ke por kontaktá pa skucha su inkietutnan pa por studia. Paso tur e inkietutnan ei, bo ta hasi ruman ta skucha antes p'e tene presente, ora bo kohe tur inkietutnan i bo sigui studia nan, e ta bai kana i babo ku bo ta bai stòp di kere asta den e Palabra di Dios. Paso e mesun argumentonan ei, ora bo kohe tur bai ku nan den e Palabra di Dios, bo ta bin haña ku e mesun situashon. Paso tu, den un sentido ta un hende bo ta quote, kual den e kaso aki ta Pablo. Den hopi nos a bisa, Pablo a bisa ku bo tin ku imitá mi manera mi ta imitá Kristu. Pero nos no ta adorando, anto e nan mi ta haña kos peligroso, men. Hende no ta mira e atake kontra e profeta ta mesun kos ku atake kontra e palabra. Ora bo usa e mesun argumentonan, kual ta bai babo na final a bisa no tin Dios, no ta eksistí Dios, kual hopi a nos bisa algun rumannan ta kana yega einan. Tristemente to kual ta realidatnan ku tin. Di esei aklarashon mi kere trese tòg. Ah, tremendo, tremendo. Anto manera bo ta bisa ei, Ricardo, hopi hende awe ku bo ta mira ku, laga nos bisa, a bandoná e fe, òf kisas ta ateista, laga nos bisa mes mes, ta hendenan tin ora ku bo no sa kon bini a yega einan. Pero tin bia ta kos chikitunan, manera bo ta bisa Ricardo, ku a hiba nan einan. Hendenan kisa ku tabata kreyente, anto bo ta bisa ta kon bin e hende por a bandoná e fe? Ta kiko el a kere tur e tempu? Pero tin bia ta ko chikí. Anto kòrda bo no, e enemigu ta ko chikí, e ta tira su kruimelsnan, bo sa kon? Tiki tiki pa un galiña kana drenta den e e e trampa. Ora e ta tira su maishi, tira su maishi na aki pa kana yega na e trampa. Anto, p'esei bèrdat nos mester ta hopi kuidadoso riba kada un dje puntonan aki. I di mesun forma tambe, tin bia Dios tambe a hiba hopi hende ku no tabata kere na fe. Ke men di, ya, mi ta bisa en bèrdat laga nos ta hopi kuidadoso. Hopi bon e parti ku ruman Ricardo splika hoy. Ya. Korekto, no ta asina bon. Bon, nos no tin nada mas, mi ta kere nos yega un bon ora ku nos por terminá. Ruman. Pa. Sí, e ruman a bole a te, sí, awor sí, isa bo, isa Awor, ami mic. ya, pero. Sí, ruman a por papia numa. Mi rumannan felis dia. Ruman Ata Argenis. Ah, ok. Oh. M'a skibi den e chat awor si mi tin mas haña dos plaki palabra. Ah, ok, ok, ok. No, nos no ta sa ku ta, nos no sa ta ken ta A, no. Bo. Tin mas haña dos plaki palabra? Awor aki nos tin kuater minuut. E dos plaki palabra ta dura mas ke kuater minuut ei. Sto wak ku nos por fete den e kuater minuut. Ok, bon. Mas e pregunta ku por adorá Elena White paso tin hendenan ku ta kere esaki i ta menshon'é. Esei ta e pregunta ku mi a hasi por adorá Elena White. Na ami na Sineca tòg, Argenis? Sí, mi ruman. Sí, sí. Nos a Adventista di siete dia, nos ta kere di Elena White. Amen. Pero por ador'é? Nos ta adorá Dios, mi ruman. Bon. Pero mi ta sigui pa e otro preguntanan ku mi tin basá riba loke ku a wòrdu bisá. Tur e doktrinanan ku Iglesia Adventista tin. Tur pero tur, no e 28 puntonan so, pasobra mas ku 28 puntonan bo tin mas doktrina tambe ku bo ta wòrdu ku no ta wòrdu hañá den e 28 kreensianan kompletamente. Pero tur e doktrinanan ku Iglesia Adventista ta kere den dje por wòrdu sostené solamente ku e Beibel, ku tekstonan bíbliko, kapítulo i versíkulo. Òf mi tin mester e bukinan di Elena White pa kaba di splika algun kreensia ku mi tin òf ku rumannan adventista tin pa kual no por wòrdu spliká ku e Beibel òf kompletamente ku e Beibel. Bon, a Mi mi. kere si e rumannan kontestá mi sí òf nò dirèkt, mi por haña chèns di kabi kubri e Sí. preguntanan den e kuater minüt Bon, ku nan a mi. a mi, sí, nan a bisa den hopi Ya, kòrtiku, a mi kedando sí den, por, ya, kedando den e kuater minütnan, den ya, e ta kòrtiku, wak. hopi, pero ami ta kontestá bo e manera sí. Sí, wak, bo Tur, sa, de laatste un. sí, bo sa ki ta e kos hopi ber, Un Geni. hende so por kontestá mi, por fabor, mi rumannan? Sí, Mi sí, mi bira ta kere, rumoerig. Sí, sí, mi a kere ku Jennifer, lo tende mi ta bay drenta. Pero den kòrtiku, wak, e e problema hopi bia ta Argenius ku ruman a bira flo pa studia. Esei nos tin ku atmití, flo pa Sien studia. por shento eens ku bo. Anto, ki ta pasa? Ku hopi bia ta mas fásil pa mi quote loke Ellen White a bisa, Lo dei? kaba di e kos, pa mi sostené doktrina adventista. Pero, Por ehèmpel, mi ta ku ehèmpel, e kos hopi debatí ta huisio investigador. Alo? Sí, bo ta skucha mi? No, mi no sa ku ta mi internet ta kai afó. No, unu, one, two, bo ta skucha mi? Sí, Ok, awor mi ta bon. skucha bo bèk. Ok, bon, laat mi dale den purá den kòrtiku. Wak, nos rumannan a bira flo pa studia. Sien Anto por ki shento ta eens. pasa, ta p'esei ta mas fásil bira man ku e un sita di Spiritu di Profesia bisa, Elena bai di, right? E ta e kos di mas fásil pa hasi. Pero, un ruman ku ta studia di bèrè bèrè por sostené tur punto ku Beibel. Dikon? Wak, mi ta ku ehèmpel den ortiku Huisio Investigador. Un dje konan ku nan ta, bo subi riba YouTube, lastra nan ta lastra Iglesia Adventista riba e koi paso nan ta bisa no ta Elena White ta bin ku e koi ku Huisio Investigador, djesocho korei kuater kiko kiko tur e tòn ku bolbe. Pero, Si bo, anto den e lèsnan ku nos ta studiando aki nos ta bai yega na dje, kon bo ta kohe huisio investigador puramente for di Skritura, sin usa Ellen White? Djis pa mina bo un voorbeeld so ku nan di ku ku iglesia sak'é for di Ellen White. Bo ta hasiendo referencia na diesocho kuarenta i kuater. Sí, pero e e ko mes mes tambe, santuario celestial, etcetera, etcetera. Ke men. Ya. E diesocho kuarenta i kuater e o e por wòrdu sostené solamente ku e Beibel? Sí, bo ta kohe ku Claro, Beibel claro, no. Claro, bo ta claro. kohe ku Beibel. Esei mi ta bisa bo. Pa e Ke men rumannan di ku ku ta Hesus a floho pasa di e lugá santu pa lugá santísimo? Tur bo por kohe ku Claro. Beibel. Tur, tur. Tur. Esei mi ta Ok. bisa bo, esei mi ta bisa atrobe. Ujú. Nos rumannan a bira floho, anto p'esei Pa e rumannan ku ta pensa ku nos e doktrina ta basá riba Ellen White ta haña nan rason pasobra nan ta bisa, ah, e ruman por quote sita so. Anto ora di kue tèks e por kue. Nan ta bisa, ah, bo a mira nos a hinka nan den un huki. No, bo a hinka e ruman ku no ta studia den e huki. Pasobra e ruman ku si ta studia Beibel, e si por mustra bo bíblikamente Tur e kosnan ei, estado di morto, santuario, huisio investigador, kiko mas? E sabat, e e reforma pro salú, kiko mas? Tur e konan ei nos por mustra bíblikamente. Right? Ke men di ora bo dal den e Diesocho kuarenta i ruman, kuater, ora Steven. bo dal, ora bo dal den un ruman Aha. ku si ta studia Skritura, ku por quote shen por shento Beibel, anto e rei Nos por kombersá si e e e e laga mi bisa adventismo ta basá riba Ellen White. Mane Su abo ta doktrina. un bon studiadó dje palabra, tòg? Mi ta djis, wak, mi ta djis bisa bo ora bo dal den un ruman. Bo komprendé? Oké. Dus mi no ta referí na ami, mi ta referí na kalke un ruman ku ta studia. Oké, awor bo tin un ruman pa mi ku abo konosé ku ta studiadó dje palabra ku ta bon studiá, bon fundá, ku por duna mi 100% bíbliko preguntanan ku mi tin, no bai ku mi niun sita di Elena White. Si bo no por start ku mi i terminá ku mi ku Beibel, anto ora ta bira difísil. Pasobra e ora ei mi por usa e argumento fásil ku bo no por sostené tur bo doktrinanan uiteindelijk ku e Beibel i e Beibel so. So bo tin un ruman pa mi ku mi por approach? Of abo mes? No, wak, e punto ei, sorry de am ku mi ta interrumpí bo, so un ora bati te nos a pasa dos minuut. E Pero no punto ta kòrda ei, mi kuantu minuut e ruman, ruman a papia? e e punto ei, mi ruman, a mi ta kontest'é pa e ruman aki. Abo ta bai hasi orashon pidi Señor duna bo e persona pa mustra bo ku lokual ku bo ta pensa ta asina si òf no. Señor su Skritura ta bisa asina ki nos no ta diskutí palabra di Dios. Bo a komprondé? Ke men di Dikon bo ta esei wak komo ta diskutishon, mi kontest'é Amèn, ruman? pa amèn. e ruman Gloria na aki. Dios. Anto pa anto nos ta honra Dios den lokual ku Dios ta manda nos hasi ku ta obedesele Den esaki, e parti bo no tin wak, e parti ei bo no tin ku hasiele, pasobra e koe no ta karakter di Dios. Maske kon rustig bo papia, maske kon trankil, bo ta yamando un yu di Dios afó pa bai un debate ku bo. E kos ei ta Satanas so ta hasié. Anto Oké. kontestando Amèn. un bes Amèn. mas pa mi ruman, mi ta tene su man, anto mi ta kontestá bo asina aki, anto esaki ta mi lastu palabra, pa nos hasi orashon Pa nos bafe riba Zoom pasobra nos tin compromisonan na tempo pa Dios. Maar E eigenlijk, contesta ta eigenlijk, asina aki, bo ta haci oracion, bo ta pidi Señor buta riba bo caminda e hende pa yuda bo si bo ta den robes of e hende pa yuda bo contradeci e otronan cu abo ta pensa ta robes. Un feliz dia brother. Amèn, Brother, amèn. mi sa Bendicion pa ku boso. yende loke ke ku bo ta papia, haciendo no, mi sa ku loke ku yende bo ke ta haci, papia, mi sa ku yende ke papia, e no pero ta e esaki karakter ta di nos Hesus les, Jesu. es, Argenis, mi a bisa nos ta kla, nos ta kla ku e asuntu aki. Nos ta sera Rumannan les, tur, bon hasi dia, bon dia. orashon, Dame bo un ta chèns, bèl dame un Steven chèns. si bo tin ku bèl Steven, Bo ta bel Steven, bo ta bel Steven, bo ta hasi lokual ku bo ke hasi, pero pafó di e Zoom di lès aki. Brother Rignald, bo por a hasi un orashon sera e lès aki pa mi, por fabor? Felis dia. Argenis, ta pale. App mi bo preguntanan ku bo tin si ta posibel. Bon app mi ña apart. Tur hende tin ku sa e bèrdat. E koki ta oneerlijk. Anto e koki no ta e karakter di Hesus. E Esun kos ku aki no ta abo ta karakter di mustrando Hesus. aki no ta karakter di Un Hesus. Pedro 3 Anto, pero mi 15. no ta, Nos mi tur tin no, responsabilidat. Lesa, lesa bo Bijbel, Jason. no, Un Pedro no. 3 15, bo sa ke ta bisa? Ku nos tur ta yamá i tin e responsabilidat pa duna kontesta na kada un ku hasi boso un pregunta. Pero Bo tin e esei no ta responsabilidat di nifiká, hasié. esei no ta nifiká ku nos kada unu por por bepal na unda, ki momentu òf ki sirkunstansia mester tin pa nos haña kontesta di nos pregunta. Tin otro momentunan pa bo haña kontesta di bo pregunta. Bai pidi Señor e momentu, pasobra e lès aki a kaba un or. Normal, no stresa. Ja. Ruman, na, di na Figueroa, ramo rato. Sí, por. Argenis, E ta tristu, sí, e ta tristu. Argenis, manda bo preguntanan pa mi gewoon den mi app, Mi bo. ta wòrdu tratá komo un pagano awor aki, pero e ta okey. No, mi no ta, no, no Pasobra ta si mi esei mi tabata bisa un bo. No, no, Jennifer, adventista no kualke mi Jennifer, ainda, si mi palabranan, Jennifer, tabata un Argenis. Jennifer, adventista ainda, bo Jennifer, ta lo a duna mi Jennifer. chèns at least pa papia Argenis, eventjes. Pale a bisa bo, manda bo preguntanan p'e. Bo a skucha ki Pale a bisa bo? Bo a pidi un persona, un persona abri mic bisa bo, manda tur bo preguntanan p'e. Mi E ta brother dispuesto pa Ricardo, sinta. mi No, ta, pero mi ta, mi Argenis, ta skucha no, respet'é, Argenis, mi skucha, ta Argenis, respet'é. skucha no, Argenis, Argenis, Sí, skucha un rato, Argenis. sí. Argenis, bo a pidi un persona, un persona abri mic, bisa bo, Manda bo preguntanan p'e. Bo petishonnan a wòrdu kontestá, Argenis. No. Ken, si bo si, no, Bo alo, sa dikon? Argenis, si ta, Pasobra mi ta tin mas Argenis, wara, pregunta. Argenis, skucha, Argenis, Si bo na Argenis, papia den e minütnan ku nan a duna mi, Argenis, bo ta hesei Argenis, eerlijk? Mi ta puntra bo, Argenis, Ricardo, skucha bo no, ta hesei Argenis, eerlijk? skucha no, Argenis, Argenis, bo tin inkietut? Manda bo preguntanan, manera bo a pidi un persona ku por spliká bo bíblikamente, si bo tin deseo di studia, kual ta esei ta bo deseo, Lo bo a manda nan, anto lo bo por studia nan. Si bo ta dispuesto bo manda nan pa mi tambe. Bo petishon a wòrdu kontestá ku mi. Eigenlijk, di aki pa dilanti, si bo insistí, eigenlijk bo intenshon ta otro e ori. Bo no tin deseo No, di studia papa. e ori. Bo no ta eerlijk, bo Kòrda tampoko, bo. pasobra bo no ta wak vanaf begin ku m'a Pero m'a Argenis, skibi, mi bo tin a un par di pidi un pregunta. persona pa bo studia for di Palabra di Dios. Pale Ma sa riba ofresé loke ku bo, mi Steven a tambe bisa ofresé mi, bo, mi Argenis. ruman, e ta oké, e ta oké. Ricardo, No, ta pero manda Oké. nan no. esaki Esei ta bo ke lokual to. ku mi ke evitá. Mi no ke diskushon aki den lès. Nos a kaba studia un lès masha tremendo mes. E diskushon aki no ta na lugá. Laga nos hasi orashon pa nos ba for di e lès a kaba fe un or. Brother Palé a bisa awor Nos ei. tin, nos tin ku, nos tin ku wak Jennifer, nos tin ku wak ruman da Pekoki no para bira un, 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 un diskushon ku Satanas ta Ya. bula a Esei nos mester wak. Satanas ta gusta diskushon, anto e Ya. ora ei ta tira piedra riba otro, Ya. alsa mei, no alsa mei. Ta tira Ya. piedra riba otro, etcetera, ke kosnan ei. Ya. A pidi, ora mi a denter Zoom anto mi a tende, a pidi un hende ku Ergenie por studia kuné òf ta hende ta duna ami pa le lès. Anto e ora ei Ergenis, tur rèspèt pa tur hende den grupo, Fui kabes di e grupo, te esun di mas chikí den grupo, mi ta pone mi mes disponibel Argenis, ku asina ku nos por studia basá riba Beibel so, tur loke ku Beibel so, sakando spiritu di profesia. Nos mester kòrda ku spiritu di profesia a bini, hermano White mes tambe ta bisa, dor di nos flohera Dios a laga e skibi pa nos por haña pasobra nos no ta komprondé e kosnan. Pero si kada un di nos studia, guiá, basá riba e poder di e spiritu di Dios, rumannan, nos tur ta klara, nos tur ta klara loke Beibel ta bisa nos. Bon, esun ku a inspirá Beibel, esun ku a inspirá hende pa skibi, ku ta e spiritu santu, e spiritu di Dios ei, e nos tin ku pidi sabiduria i konosementu E ta habri nos wowo. Anto hermano White bisa, Asta un mucha di diesdos aña por komprondé asta e santuario den su miniatura skibí. Bo rumannan? Amen. Amen. Danki brother Pale. Danki pa palabranan. Brother Rignal por hasi danki. Hasi un felis dia. Brother Rignal bo por Pale, hasi orashon falta pa hasi nos hopi man? orashon, bro, Pale. Hasi hopi orashon. Sa diabel ta suta ta suta, Pale. Bo? Amen. Ja. Ruman, diabel, diabel no tin poder riba yu di Dios Ay, na. ku ta kana biba i sa i ke sa ku ke sa e bèrdat. Ja. Torres ta bisa duidelijk, e prínsipe di e mundu aki ta bin, pero e no tin bin di nada. Kermai nos tur mester di Hesus su poder pa vense. Ya, nos tur, Pale sigur, Argenis, Rignald, Steven, Jedeni, tur hende ku ta den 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 e Zoom aki mester di e Spiritu di Dios. Amen. Nos no por triunfá. Amen. En pa vense Ja. diabel, Spiritu di Dios tin ku guia kada un di nos pa vense esei. Amen. Danki brother Pale. E solamente mi ke remarca rumannan, wak nos no ta bay guera cu yun hende cu palabra di Dios. Nos no ta bin pa duna les pa discuti palabra di Dios cu niemand. Si bo ke sa algo, bo por app tur ora. Ami, Steven, mane brother Pale a a a ofrece su mes. Pero riba Zoom mi rumannan nos ta bin pa studia les Nos no ta diskutí palabra di el es, si e kos ta basá riba e pregunta anto tin ruimte p'e, nos ta duna ruimte p'e na tur hende. Anto esei tur hende sa kaba pa años ku ta asina. Bon, laga nos ban hasi palabra di orashon awor sí, bròder Rignald. Shona laga nos resa. Danki na bo, Señor Tata Santu, danki nos ta rekonosé abo komo Dios den tur bo kamindanan. Aki ku nos ta mira kompletamente riba bo, yuda nos den tempu ku nos ta biba pa nos por hala mas serka di bo. I nos mes nos no tin forsa, pero nos ta depende den bo poder di ariba pa guia nos den tempu ku nos ta biba. Mantene nos den un siman bou di bo protekshon i guiansa, den nomber di bo uniko Yu, Kristu Hesus. Amen. Amen amen. Feliz dia Amen. ruman. Te aki ratu ocho or a bek nos ta bek riba zoom ku nos programashon di nos ruman um, Alexis Meriana. Te aki ratu. Amen. Dankjewel, ruman. Amen, amen. Danki p'e les. Tremendo, tremendo les. Nos ta warda otro siman. Si a for manda e e buki. Steven, don't just call me. Don't just call me. Ningún manera. Ki, ki Pa pale di? pale di pa bo bele. Ah.